Nyang muktamad hana sunat, khilafan bagi ureuëng nyang kih bak uroe lahé. Lantaran na warid bak uroe lahé geujok azan, watée tamong dalam donya, watée teubiet dalam donya pun beuna taazan. Nyan kias. Tapi kias nyan adalah ka geutafrik, arti jih meunyoe kheun peundapat muktamad kias ma'al farik nyan. Meunyoe ureuëng berpindah daripada udeb keu dalam kubu, nyoe hana peureulée lé meuucab ureuëng nyan. Dan hana deungoe-deungoe bang lé, hana payah hana beuhe jak seumayang nyan lé. Sedangkan ureuëng nyang lahé dari gohlom na dari lam pruet u luwa, nyoe singoh akan geuhadapi gobnyan azan-azan salat. Maka geusyarikatkan azan watée phon teubiet, supaya singoh mak teubiasa deungon azan-azan tu salat, tu jak peuko salat. Di ureuëng meuninggai hana seumayang lé, ya. Jadi hana payah azan lé. Nyan peundapat nyang mudah. Tatkala inoe ka taubicarakan jinoe masalah waqiah, kejadian. Tatkala kejadian di daerah nyang biasanya ka geuazan, nyoe meunurot peundapat lôn, teuseurah peundapat ureuëng laén. Jameun kon dari nek-nek tu geukon watée geupeutamong lam kubu geuazan. Nyoe bék tatham. Nyang muktamad hana wajéb, ya lagée khilaf bunoe, khilaf hana wajéb. Hana wajéb teugah mungkar. Nyang muktamad hana wajéb, peue jak bang nyan? Hana sunat, peue jak bang nyan? Bék lagée nyan lah. Watée neupeugah lagée nyan, sang-sang ulama inan mantong ka bangai mandum rukon. Jadi droe nyang carông. Ka nyoe meunan. Nyang laén. Jadi jagalah perasaan-perasaan ulama-ulama nyang awai. Ka geudong gobnyan peundapat nyan, ka geuyue bang lam gampông nyan, sehingga di gampông nyan teutap ibang, nyoe bék neutham bah geubang. Meunyoe bak teumpat droe nyang hana geubang, bék neuyue bang. Ka meupat jeulaih? Di sinan cantong geubang kubu, bék tatroh teuh, bang, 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 bék. Hargai ulama-ulama nyang awai. Ka jeulaih. Oke, oke, nyang keudua. Walimah ngon péng. Ngon péng sabu-sabu, péng, péng, péng. Pokok jih péng hareuem. Meunyoe ka tateupeue péng hareuem, nyoe hareuem jak. Meunyoe na mungken péng haleue lam péng hareuem, nyoe syubhat jak, meukruh. Teuma meunyoe tayakin haleue, nyan baru sunat jak. Wajéb, eh? Wajéb jak. Habéh.